Ajmo. Neću koristiti ime, ni ništa. Ej, mali nosiju. I sad ide. Sad je manhunt. Svi dođite manhuntu. Gle. Ajde mali nosiju. Brže je od njega, ali on će na lukavost dobiti i naravno navući špagu. Gle. Ajde nosi. Sad će ići on na uže krugove. Nosi. Odi. Ajde mali, nosiju. Sad će napraviti krug ili će ju dovesti. Ili će ga ona navesti cijeli krug. Evo ga, dovešće ju. Bravo mali. Cura. Tako mali. Cura. Tako. I sad kad primim, on pušta. Debeli. Bravo moj.